Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Ningfor Musa. Di video kali ini saya mau ntar makan siang sama jamur kuping ya. Mau masak jamur kuping, tauseng. Pokoknya ini ada bawang. Tak isi dulu. Bawang, ntar ada garam, kasih merica bubuk. Pokoknya enak sudah. Di atas itu ya. Alah. Gini aja udah. Pokoknya dimakan sendiri, yang penting enak. Ini cabenya. Cabai hijau. Udah. Ini diiris-iris. Ini udah saya cuci ya. Gini aja udah. Masak dulu. Dan ini minyak saya sendiri ya. Kasih minyak. Gimana? Terima kasih ya buat kalian semuanya yang udah selalu dukung channel saya. Nggak kelihatan ya? Yuk. Ya. Udah panas. Masukkan bawang, tumis dulu.
mukbang dengan telur ceplok sama oseng jamur. Oseng jamur, cabai hijau sama cabai merah, pokoknya pedes banget, enak banget. Ayo kita makan. Kita makan dulu. Mana enak banget ini. Nah, kayak ini ya. Terus ini telur dadarnya. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Maem dulu. Enak banget nih. Kelihatan ya. Yuk maem dulu. Ini aku beli sendiri yang jamur kuping. Biasanya majikan kalau pergi kadang ya dikasih uang, kadang ya enggak. Tapi enggak apa-apa lah. Yang penting ada nasi gitu. Aku juga udah enggak. Maksudnya nerima. Goreng telur. Kalau aku masak sendiri gini ya pakai uang aku sendiri ya. Tidak terasa udah habis. Terima kasih ya buat kalian semuanya.
Udah mau habis, sudah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Udah mau habis ya. Sampai sayurnya nggak habis.